Okay. Okay, we're going live now. โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอเวลาเช็คช่องทางนิดนึงนะ ตอนนี้น่าจะไลฟ์แล้วในทั้ง2ช่องทางทั้ง Facebook แล้วก็ แล้วก็ YouTube เดี๋ยวโอเค This is Mr.Olivio. He joined with us today. He's the main master of today. Let me check a little bit about live. Okay, there's somebody say hi to you on the live chat. Okay. Hi. Thanks for inviting me. Okay, it's our pleasure that you give us a chance Thank to you. let the people know. It's our pleasure. Good. Let me check a little bit. Okay, YouTube start live now. And Facebook. Okay, start live. Okay, this is all good. Okay. Hello คุณหมู สวัสดีครับพอดีมันเลทกว่าที่คิดผมขอโทษทีนะครับมาช้าหน่อย โอเคไม่เป็นไรโอเคก็ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่อยู่ช่วง10ถึง15นาทีแรกประมาณ10นาทีแรกเราจะแนะนำเดี๋ยวก่อนอื่นขอโทษทีลืมก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับผมชื่อก๊อฟนะครับเป็นแอดมิน Stable Diffusion วันนี้จะมาคู่กับคุณหมูนะครับหน้าจอเป็นรูปแมวตรงนี้คุณหมูก็เป็นหนึ่งในแอดมิน Stable Diffusion ที่จะมาคอยแปลแล้วก็ให้ความสิ่งที่คุณ Olivio ได้สอนมานะครับส่วนการไลฟ์ครั้งนี้เกิดคำถามใครมีคำถามสงสัยอะไรพิมพ์แชทได้ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทั้ง Facebook พิมพ์ได้เลยเพราะว่าเราเซตระบบไว้ให้เห็นคำถามนะครับอันไหนเร็วไปช้าไปบอกได้เลยนะครับเราก็อาจจะเบรกคุณ Olivio แล้วก็ให้ทำให้จะถามคำถามให้แล้วเราจะคอยแปลให้ตลอดOkay, this is Mr. Olivio. Say hi to everybody. Hello, everybody. Thanks for having me. Very nice to meet you. Okay. Swadika. This is can you believe that because all of the audience who interesting in Stable Diffusion or AI image in Thailand, they all following you. You know, Awesome. they all following you and they call you like a master in Thailand. Okay. Like a master. Whenever you release a new clip or any YouTube, people will share it and then we're gonna learn and talk about it. Talk about what you had taught today, some kind of that. Right. Okay. Now we have an audience who watching live English minimal of all the two like YouTube and Facebook. So, from now about 5 or 10 minutes, me and Mr. Mu will introducing the Thai people with the people who maybe doesn't know what the comfy and why comfy, why we have to study it, what the benefits about it. Okay. Maybe just take a little bit. Take a little time, and then after that, we let you to teach them all. Okay. คุณหมูครับ ครับ โอเค ตอนนี้คนเริ่มเข้ามากันเรื่อยๆแล้วเนาะผ่านมา4นาทีแล้วก็เดี๋ยวจะให้คุณหมูนะครับคือได้พูดบรรยายคร่าวๆขึ้นมาว่าอะไรคือคอมฟี่ดียังไงนะครับและติดตั้งเบื้องต้นยังไงโอเคเชิญคุณหมูเลยครับครับเดี๋ยวผมแชร์จอนิดนึงนะครับได้เดี๋ยวผมต้องเอาคุณหมูขึ้นจอเนาะขึ้นไงวะลืมThere we go. โอเคเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมเปิดโหมดคอมฟี่ไว้ก่อนก็ระหว่างรอคุณหมูนะคุณหมูพร้อมแล้วบอกได้เลยเนาะได้ครับ
ก็คอมฟี่อะครับมันจะไม่เหมือนแนะนำตัวนิดนึงครับคุณหมูแนะนำตัวก่อนนิดนึงสวัสดีครับผมหมูนะครับเป็นหนึ่งในแอดมินเหมือนกันนะครับก็จริงๆผมยังใช้คอมฟี่ไม่เก่งมากนะครับแต่ก็ได้ทดลองทำอะไรเรื่อยๆกับมันอยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์จอมันจะแชร์ComfyUI อย่างอันนี้จะเป็น Comfy นะครับหน้าต่างไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวผมเช็คทาง YouTube ก่อนทางนู้นเห็นกันชัดไหมครับเห็นจอกันชัดหรือเปล่าเดี๋ยวผมเอาหน้าจอโอเคคุณหมูหน้าจอขึ้นแล้วเนาะครับก็อันนี้ครับจะเป็นคอมฟี่คร่าวๆนะครับคือมันจะเป็นการต่อโหนดนะครับมันจะไม่เหมือนกับ Automatic 11 ก็คือมันจะเป็นการกดปุ่มที่มันทำเบื้องหลังให้เราแล้วครับเราจะต้องเอาอะไรมาต่อของเราเองครับอย่างเช่นอันนี้ผมก็ทำ workflow ของผมจากคนอื่นนะครับแล้วก็เอามาต่อของตัวเองต่อเนี่ยครับมันก็จะมีการใส่โหนดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโหนดแล้วก็โยงเราต้อง input output ให้ถูกไม่งั้นจะทำงานผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีความยากในการแบบเราต้องเข้าใจว่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยอย่างอันนี้เราก็จะต้องเขาก็จะบอกว่าต่อโมเดลแล้วก็ต้องมาออกโมเดลเนี่ยอันนี้context option ต่อ context option ถ้าเราไล่ถูกมันจะทำงานได้ดีและเบากว่า automatic 1111นะครับผมคือตัวเนี้ยมันจะมีcustom node ที่ทำได้หลายอย่างมากๆเลยอย่างเช่นวิดีโอ 3D นะครับที่ automatic 11 ทำไม่ได้นะครับตัวนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครอยากใช้ก็ลองไปโหลด workflow พื้นฐานมาได้นะครับจะมี2เว็บที่ผมเข้าไปบ่อยๆก็คือ1พร้อมตัว openart.ai ซึ่งลุง Olivio เราในการสอนนะครับเราก็จะเข้าไปดูตรงนี้นะครับ Comfy workflow นะครับไม่มาโอเคครับอันนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้เราก็จะใช้ workflow เขาได้ครับเนี่ยเขาก็จะมีการทำ workflow ที่สำเร็จรูปมาแล้วนะครับอย่างเช่นอันนี้face swap เนี่ยครับกดเข้าไปดูนะครับกดตรงนี้ดาวน์โหลดมาคุณหมูมีคนคอมเมนต์ว่าเสียงเบาไปนิดนึงเพิ่มเสียงอีกหน่อยได้ไหมครับได้ครับเดี๋ยวผมลองได้ยินชัดไหมครับน่าจะดีขึ้นครับตอนนี้ก็ถ้าไม่ได้ยินนะครับเดี๋ยวขออีกทีนะครับคือ Comfy เนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะไม่เหมือนออโตเมติกที่มันแบบมีทุกอย่างให้เราใส่รูปตรงนั้นตรงนี้อะไรอันนี้เราจะต้องโยงเองนะครับทุกอย่างพวกเนี้ยเวลาทำงานเราต้องโยงให้ถูกไม่งั้นมันจะติดเออร์เลอร์นะครับซึ่งความยากของมันก็คือเวลามันมีเออร์เลอร์เนี่ยแหละเราจะไปไม่ถูกนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมจะบอกว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญมากนะผมก็เพิ่งหัดเล่นเหมือนกันแล้วก็เนี่ยวันนี้เราโชคดีมากที่เรามีลุงโอลิวิโอนะครับมาสอนเรานะครับมาสเตอร์จากComfyตัวจริงเลยนะครับครับลุงเขาสอนอยู่ที่ OpenArt นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็น workflow นะครับเราสามารถเข้าไปดู workflow แล้วกดเข้าไปเนี่ยอันนี้ก็จะมี workflow ที่เราต้องการนะครับเขาก็จะสอนโทษทีก็จะมีเดโมให้ดูนะครับก่อนจะกลัวมันนะครับจะบอกว่าไปโหลดพวกนี้มาลองเล่นก่อนก็ได้เดี๋ยวพอเราเริ่มเข้าใจเรื่องการทำงานมันคร่าวๆเราค่อยแบบหัดต่อเองนะครับผมก็เริ่มแบบนั้นนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มค่อยๆหัดเรียนรู้ไปนะครับเดี๋ยวให้ลุงมาสอนเนาะวิธีอีกอันนึงนะครับลืมอีกเว็บหนึ่ง Comfy Workflow นะครับอันนี้ผมก็ชอบนะครับเป็นอีกเว็บหนึ่งที่มีเนี่ยครับ Workflow แจกฟรีนะครับเต็มไปหมดเลยมีวิดีโอมีอะไรเนี่ยครับลองดูนะครับทีนี้วิธีการลงของ Comfy ไม่ยากเลยครับเราจะหาComfyUI นะครับ ComfyUI เนี่ยครับ GitHub นะครับใน GitHub ก็ลงไปนะครับเราจะมีอันนึงที่เขาเขียนว่า installing นะครับ direct link to download เนี่ยครับแล้วก็โหลด zip มาได้เลยครับเนี่ยครับแล้วก็กดโทษทีอันนี้มันเป็น exe
โทษทีตรงนี้ก็ได้ครับมาตรงนี้มี release ตรงนี้นะครับ test เนี่ยครับตรงเนี้ยดาวน์โหลดได้เลยครับถ้าใช้ NVIDIA ก็ดาวน์โหลด NVIDIA หรืออันไหนก็ได้ครับอันนี้ก็คือล่าสุดคือของนี่เนาะครับผมโหลดสักครู่นะครับถ้าเกิดเราโหลดเสร็จนะครับอันนี้ผมขออนุญาตปิดเนาะปกติเราโหลดเสร็จนะครับเราเข้ามาในเนี้ยแตกไฟล์ลงในนี้ได้เลยครับเนี่ยเราจะได้เป็นไฟล์ Comfy Windows นะครับเสร็จปุ๊บเราก็จัดการนะครับรันตัวนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมใส่โมเดลใน ComfyUI นะครับแล้วมันจะมีคำว่าโมเดลนะครับเนี่ยครับอยู่ไหนนะโอเคStable จะมีในนี้นะครับจะมีใส่โมเดลก็จะใส่เหมือนออโตเมติกทุกอย่างนะครับโหลดมาจาก Civic AI นะครับโหลดแล้วมาใส่ไว้อย่างนี้นะฮะครับตามนี้ครับแล้วก็เสร็จปุ๊บเรารันตัวนี้ครับรัน NVIDIA GPU.bat เนี่ยครับแล้วมันก็จะขึ้นมาอะไรเงี้ยเลยครับคือวิธีลงไม่เหมือนออโตเมติกที่แบบต้องไปโหลด Python ต้องอะไรจริงๆมันเหมือนมันสร้าง environment ขึ้นมาให้เราเลยครับแต่ถ้าใครลงออโตเมติกไว้ก่อนก็ใช้ได้เลยเหมือนกันนะครับโหลดมาแล้วก็ลงมันก็จะใช้งานได้แบบนี้เลยครับประมาณนี้อันนี้เป็นคุณหมูอธิบายถึงการติดตั้งเนาะครับอธิบายถึงการติดตั้งทีนี้เราทุกคนที่เห็นคอมฟี่และสายเยอะๆคุณหมูซูมตัวคอมฟี่ออกนิดนึงฮะครับให้เห็นภาพรวมทั้งหมดโอเคคือคนที่น่าจะมีคนที่เป็น beginner ที่ไม่รู้จักเลยว่าคอมฟี่ทำอะไรบ้างแล้วเห็นสายเยอะๆแล้วอาจจะงงข้อดีแต่ถ้าเกิดเราข้ามผ่านตรงสายเยอะๆแล้วเราเข้าใจแล้วต่อได้เนี่ยข้อดีของการใช้คอมฟี่มีอะไรบ้างครับคุณข้อดีของการใช้คอมฟี่เหรอครับตอนนี้นะครับเท่าที่ลองดูคือมันมีโหนดที่มันไม่เหมือนออโตเมติก11นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมคิดว่าดีกว่าก็คือมันสามารถคัสตอมเวิร์กโฟลว์ได้เยอะกว่าครับอย่างเช่นว่าเราต้องการทำภาพสมมุติผมเจนภาพจาก text to image แล้วผมต้องการให้เป็นวิดีโอเลยอย่างเงี้ยครับมันสามารถไล่โหนดไปเรื่อยๆได้ด้วยตัวเองนะครับงงไหมฮะอย่างเงี้ยอย่างอันนี้ผมทำอยู่เนี่ยอันนี้คือผมไปโหลด workflow มาแล้วก็มาแก้ต่อนะครับข้อดีของตัวนี้ก็คือมันจะทำการมอฟระหว่าง3ภาพนี้ให้ครับพอทำเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นวิดีโอให้เราครับผมซึ่งออโตเมติกทำไม่ได้ครับตัวนี้ก็เบสบนอนิเมตดิฟเรียกว่ามันสามารถตอบสนองการทำงานได้อย่างหลากหลายเลยเนาะครับใช่ทีนี้สเปคเครื่องคอมขั้นต่ำครับควรจะใช้เอาเป็น PC ก็ได้อะครับ PC นี่ควรจะใช้การ์ดจอประมาณไหนอะครับถ้าคอมฟี่จำไม่ผิดคอมฟี่เขาใช้สเปคเครื่องต่ำกว่าออโตเมติกอีกครับผมมันจะ requirement ต่ำมากๆเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเขาน่าจะมีบอกผมไม่แน่ใจว่าใช้เครื่องขั้นต่ำเท่าไหร่ครับแต่ก็คือตอนนี้คือได้ทั้ง NVIDIA นะครับ AMD แล้วก็ MacBook นะครับใช้ได้หมดเลยใช้ AMD ก็ใช้ได้เหรอครับเนี่ยครับ AMD card เนี่ยรันบนนี้นะครับแต่ผมยังไม่ได้ลองเนาะ M1 ก็เห็นแล้วมีคนใช้แล้วนะครับ MacBook M1 ก็ใช้ได้ค่อนข้างดีเลยอันนี้ผมเพิ่งทราบจริงๆเพราะว่าผมก็ใช้แต่ Stable Diffusion ก็ต้องใช้ NVIDIA แล้วก็ใช้3060ซึ่งราคามันสูงนิดนึงแต่ AMD ก็ใช้ได้ใช่ไหมครับแล้วพวกการ์ดจอซีรีส์110หรือ20ก็น่าจะได้เนาะถ้า VRAM 4ประมาณนี้ครับได้ครับพวกการ์ดจอ4รันได้โอเคอยู่ครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบ optimize แบบออโตเมติกอะครับมันจะแบบใช้สเปคเครื่องต่ำกว่าเยอะเลยแต่ว่าAMD นี่ลืมบอกเขาบอกว่า Linux only นะครับครับโอเคขอบคุณมากก็ประมาณวิธีอันนี้อธิบายภาพรวมคร่าวๆเป็นภาษาไทยตอนนี้เนาะแล้วก็อธิบายถึงสเปคการใช้งานซึ่งอยากให้คนได้เห็นกันว่ามันใช้การ์ดจอที่ต่ำกว่าทำให้แล้วก็ทำงานได้หลากหลายกว่าแต่อาจจะต้องเข้าใจตัวนิดนึงโอเคงั้นเดี๋ยวเราให้กับแขกรับเชิญที่แบบว่าที่ทุกคนรอคอยละกัน
นะครับโอเค Mr. Olivio Okay. it's your short time Okay, cool. Very good. One I let second. you okay let you start you can talk you can teach anything and then when I have some question or anything on the on the audience for in the comment I will let you know Okay, good. okay Okay. good So make Okay. my video full screen, and I'm going to switch over Yes, here yes. to this view so that you Okay. can like wait, Okay. maybe I move this over here. Okay. Okay. Good. Is it full screen? I don't know. It's full Yep. screen. It's full Sorry, screen full screen. Okay, good. already. Okay, so about ComfyUI, like one of the main benefits in ComfyUI is you can build very complex processes, workflows, basically, and then you can use them all the time. So this is very much about the automation, but the benefit of automation is that you can, in the process, refine the process over time. You can come back, you find something new, you include something new, you find some new solution, and you can make it better and better over time, which is different from, for example, automatic 1111, where you have to manually switch between the different steps. And because of that, you can't record everything that you have created in the process. You want to translate that? โอเคก็คุณโอลิเวโอได้บอกว่าข้อดีของการทำใช้คอมฟี่นะครับที่ต่างจากการใช้กับ Automatic 1111 ก็คือเราสามารถที่จะควบคุมงานได้ตั้งแต่เริ่มแล้วก็เนี่ยถ้าอย่างคนที่ดูในช่องเนี้ยครับก็จะเห็นว่ามันมีหลายช่องขึ้นมาซึ่งเราสามารถควบคุมได้แต่ละช่องแล้วก็งานสามารถ move forward ไปแล้วก็หรือสามารถที่จะทำแก้แค่ช่องนี้หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงช่องนี้ซึ่งสามารถทำงานได้หลากหลายมากเลยใช่ไหมครับคุณหมูใช่ครับก็ประมาณนั้นครับตามที่คุณก๊อฟบอกนะคือมันจะสามารถควบคุมได้เยอะมากนะครับคือในออโตเมติกเนี่ยเราจะไม่เห็นขั้นตอนว่ามันอะไรคือมันทำให้เราหลังบ้านนะแต่ในนี้เราจะเห็นกระบวนการไล่ไปซ้ายไปขวาตั้งแต่0ไป100ครับโอเค go on Yes. So if you have an empty canvas with nothing in it, and you have a photo you have rendered before with ComfyUI, see there's a lot of different photos in here that I've rendered, you can drag the photo inside of the canvas, and this is going to load the complete process that you have created in the past. So that means every image you create that is saved will also have everything in there. Also, every prompt word, everything, every setting is in there for all of the nodes you have created. You see here all the positive, the negative prompts, everything is always saved inside of the image. That makes it very valuable because in automatic 1111 you have some of the process saved in the metadata, but not everything. But here it's the complete process, no matter how complex or big that process is. You can see here there's a lot of stuff going on here, and it's all saved in one single image. Yes. Okay, maybe translate that. โอเคก็คือหรือคุณหมูแปลไหมครับเดี๋ยวผมช่วยเสริมให้แล้วกันครับได้ครับก็คือคุณโอลิเวโอก็บอกประมาณว่ามันจะมีการทำงานต่อสายโนดอยู่หลายอันนะครับแล้วก็ทุกขั้นตอนก็เริ่มมาจากการที่ไม่มีเนี่ยคือเป็นช่องว่างเปล่าเลยแล้วเราก็ค่อยๆทำงานกับค่อยๆต่อช่องทีละช่องทีละช่องทีละโนดขึ้นมาเพื่อที่จะไล่ขั้นตอนที่เราต้องการอาทิเช่นปรับค่าใช้ค่า K-sample ตรงไหน K-sample ก็คืออาจจะเป็นตัวรูปตัวค่า parameter ที่เราจะตั้งเกี่ยวกับรูปตรงนั้นเหมือนใน Stable Diffusion นะครับครับเดี๋ยวเสริมให้คุณก๊อฟครับ K-sample มันจะคือตัว sampling method นะครับเราทีเนี้ยที่เขาพูดเมื่อกี้คือถ้าเกิดเราเคยทำงานของมันสักขั้นตอนนึงเนี่ยเราทำงานใน automatic อะครับแล้วเรามีแคนวาสเปล่าๆเราสามารถดึงรูปที่เราทำงานจาก Comfy ลากลงไปมันจะเปิด workflow เก่ากลับมาให้หมดเลยประมาณนี้ครับแล้วก็เราก็สามารถเนี่ยครับเนี่ยตามที่คุณลุงเขาบอกนะครับแล้วเราก็สามารถไล่ขั้นตอนแบบคือมันจะจำทุกอย่างที่เราเคยทำไว้ได้หมดเลยครับโดยการเอารูปที่เราเคยทำแล้วก็คือเอาลงไปวางปั๊บก็คือขึ้นมาเลยเนาะใช่ครับโอเคได้โอเค go on please
Okay, good. So I want to show you 3 different things that I have built. The first one is for portrait photo upscaling. So you can see here we have a low resolution image of a photo, and then I'm upscaling this multiple times. So this is, you see, upscale using only the model, no K-sampler, no upscaler, just the model of upscaling. In this case, it's 4x Nomos 8K HATL, and they have different purposes, right? So in this case, it's adding a little bit more detail to the face. The next one I have over here is adding skin detail. It's also just using the model, not a specific upscaler for that. Then I do here also some image adjustment, the brightness, contrast, a little bit of enhancement of the details in here, a little bit of sharpness. And then also I scale the image down again. So it make it smaller again. So afterwards, when I render it, it's not super big from the resolution. So here we go to the next step where we go into a K sampler. This is the actual rendering there. And you can see in this case here, it's nice, but it doesn't really have details for the hair. But when we have the K sampler applied to it, you can see it's starting to create really nice details. Also here for the ears, for the lips, everything, right? And then we still do upscaling here with just models. Again, skin detail in here. And then we have here another upscaler for the, wait 1 second, let's make this a little bit bigger here. The 4x NMKD super scale 178,000. This is actually using ultimate upscale. So this is rendering with an AI to add additional details to it. And so at the end, you can see we have a very nice, very detailed result of the face. And here we have a comparison between both of these images, right? So you can see on the left side, the low resolution, on the right side, the high resolution. And this is the benefit of ComfyUI, is that you can figure out these processes and you can do testing series through all of these complex steps and then build a complete process. Now, the one thing is you have now the complete process saved, so you can use it on a lot of pictures in the future, automated if you want to, as a batch render. But the other positive thing here is, the other benefit is, you can actually upload this to a server and then let it run with an API, so you can actually build a service on that you can rent out to people. You will find a lot of different online services for cloud rendering. Often they use ComfyUI because there you can have very complex processes and they will render automatically every time in the same way. So that's a huge benefit. Should we translate that a little bit? โอเคก็คือตรงอันนี้คุณโอลิเวโอยกตัวอย่างการทำงาน workflow อันหนึ่งซึ่งเป็น workflow ที่ดีมากก็คือการ upscaling นะครับคือคนเจนรูปทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่ารูปออกมาตอนแรกคือจะเป็นพิกเซลขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็ทุกรูปส่วนใหญ่ต้องการ upscale ถ้า upscale ผ่าน automatic 1111เนี่ยก็ส่วนใหญ่จะ up ได้ประมาณก็ครั้งเดียว ultimate upscale อะไรอย่างเงี้ยครับแต่การทำงานของComfyUI เนี่ยเราสามารถ upscale ครั้งหนึ่งได้หลายครั้งทำให้เพราะว่าตัว upscale แต่ละตัวจะมีการทำงานที่ต่างกันอันนี้อาจจะต้องไปศึกษากันมาบางตัวก็จะส่งผลกับรายละเอียดบางตัวจะส่งผลให้รูปสวยขึ้นบางตัวส่งผลให้ชัดขึ้นทำให้รูปไฟนอลของเราเนี่ยสามารถที่จะได้รูปออกมาที่ค่อนข้างจะเพอร์เฟคเลยจากการต่อโหนดและทำงานครั้งเดียวแล้วก็คุณโอลิเวอร์แนะนำอีกว่าเราสามารถคิดทำโหนดตรงนี้ขึ้นมาพอทำขึ้นมาได้โหนดของ ComfyUI ที่มีประสิทธิภาพแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำเป็นใช้ ComfyUI เป็นเซิร์ฟเวอร์ข้างหลังแล้วเราก็ทำ API ต่อเข้าไปเพื่อที่จะทำอาจจะทำเป็นธุรกิจก็ได้เพื่อให้คนที่จะมาใช้งานก็อาจจะมาสมัครใช้งานเราได้ครับOkay. I have some question. Yes. How do we know that we need
we need how many to how do I say you upscaled in this Comfy is three times, right? In this Comfy. I'm not quite sure how big the end result is in this specific rendering. It might be 4 times. I'm not quite sure. Yeah. Maybe Okay. 4 times. Why? But How it do depends on what you set up. You can also make 8 times, 16 times. It really depends on how long you want the render process to take. why do we need like 4 time, 5 time, 8 time? Why do we need that? It's not specifically about the size. It's more about what these upscale models are doing. So we have here, 1 second. Here we have this kind of open the upscale database. And you can see here there's different models and they do different things. Like this model here is for anime images or like comic images. This one is more for photography. This one is for these kind of patterns you have inside of manga prints, stuff like that. So depending on what you're upscaling, you can make a process that is fixing different things inside of the image, right? You can see here, like sometimes it's not even upscaling anything. Like here it's 1x, but it's fixing the image by making the line smoother, stuff like that, right? And so this is why in this case, I'm going through all of these upscaling steps, not because of the size, but because they fix different things in the image. So in the first 2 parts, they, in this case, they add more detail. In this case, they add more skin detail. Then I let it actually render with the K-sampler with, what is the model I'm using here? With realistic vision. And then when this is rendered with a much nicer detail, you can still see there is not much skin texture in here. And also the details are still not very sharp. So I'm again using here this for skin detail. You can see this is now adding more skin detail a little bit onto the skin. And then when I'm using the upscaler over here, it has more detail to go on. So it can render afterwards. You can see this has more skin detail in there. So it looks a lot more like skin, right? Okay. And so this is these kind of different steps that improve the image always a little bit in specific ways to get me a good end result. You can, of course, still improve the end result. You can always like get better over time. โอเคก็คือผมถามคุณโอลิเวโอไปว่าทำไมเราถึงต้องอัพสเกลตั้งหลายครั้งทำไมเราถึงต้องอัพสเกลเนี่ยตั้ง4ครั้ง5ครั้งหรือเมื่อกี้คุณโอลิเวโอบอกเราสามารถอัพได้ถึง8ครั้งหรือ16ครั้งก็ได้ทำไมเพราะว่าคุณโอลิเวโอก็แนะนำว่าแต่การในเว็บไซต์เนี่ยที่กำลังไลฟ์หน้าจออยู่ Open Model เนี่ยตัวเนี้ยเราต้องเข้าไปดูว่าแต่ละตัวทำงานยังไงมีบางตัวก็คือไม่ได้อัพสเกลแต่ว่าอาจจะเพิ่มแค่ลายเส้นซึ่งเราต้องการตรงนั้นเราก็สามารถโหลดมาใช้แล้วต่อโหนดเข้าไปได้ทำให้การออกแบบการต่อโหนดของ ComfyUI ของเราเนี่ยอาจจะไม่เหมือนใครแล้วเราก็จะได้งานออกมาที่ไม่เหมือนใครก็ได้นะครับโอเคOkay. What about the model that you use on upscale? Why realistic vision or any model or another model is get another result or something? You can basically use any model that you think would be best for this kind of purpose. So you can experiment with different kind of models, see what kind of result you get. I kind of like the realistic vision model for that, but you could also build the same process and use an SDXL model to get even more detail, or you could use epic realism. There's a lot of different ways you can approach this. I used here SD 1.5 to make the render process a little bit faster. Okay. Yeah. But you have free choice what kind of model you want to use. From now, is any difference between 1.5 and XL and SDXL on the upscaling? The difference is that with SDXL, when you upscale a lot, you can get a lot more details because SDXL just has a lot more data inside of the model for upscaling, while at 1.5 is reaching its limit at a certain point of upscaling.
Okay. So you maybe suggest that in upscaling we should use SDXL, right? Probably better, yes. Okay. And how about SDXL and SDXL LCM or Turbo? Is there any different another from the speed? I would say that LCM is mainly if you want to have a live feedback of what you're doing. So, for example, if you do digital painting and then you want to have the painting live rendered into an AI image, LCM is good. Or if you have a live video input that you use, you can use that. But it's, for example, 1 second, I can show you on Twitter. Yeah, please. Yes, please. 1 second. Where did I write that? Replies. There is one guy. Oh, yeah. No, this guy here. You can see like he's modeling stuff on the PlayStation. With a software called Dreams. And then this is rendering live. You can see here into an AI image afterwards. And this is then the result of that. So he's modeling, and then while he's modeling, he sees what the AI is creating. He has a lot of very interesting videos on here. 1 second. Let me, for example, there's maybe we show the other one, but maybe is this good? I don't know. Does it work? Oh yeah. You can see like when he changes something with the software in the face, it's also changing on the AI image, but the AI image is much more detailed, right? So I'm not sure if this has anything to do with ComfyUI. It might have because of the API, but maybe it's also automatic 11.11. I don't know. But LCM has the benefit of the live feedback for that. And Turbo is just a model that is faster of SDXL, right? But these high resolution, high detailed results, I'm pretty sure he's going to render that again with a normal model that just gives a lot more detail, not with an LCM model, but he's doing an upscale afterwards to add a lot more detail, right? Yeah. Okay. จะแปลงไงดีวะคุณวะ ก็เหมือนเมื่อกี้คุณก๊อฟถามว่า LCM ดีกว่าโมเดลตัวอื่นๆยังไงคุณเลวิโอก็บอกว่า LCM โอเคdo you have anything to add to โอเคไม่มีอะไรเนี่ยครับคืออย่างนี้ครับเมื่อกี้คุณก๊อฟถามว่าโอเคเราใช้โมเดล 1.5 กับ SDXL คุณโอริโอแนะนำ SDXL เพราะว่าดีเทลมันเยอะกว่าถูกไหมครับทีนี้คุณก๊อฟก็เลยถามว่า SDXL กับ พวก LCM อะไรพวกนี้หรือ Turbo พวกนี้มันจะดีกว่าไหมโอริโอเขาก็เปิดให้ดูครับนี่คือ LCM นะครับข้อดีของมันก็คือเรียลไทม์นะครับอาจจะดีเทลไม่เยอะเท่าแต่ก็มันจะเรียลไทม์กว่าคือมันจะมีประโยชน์ในการแบบเนี้ยทำอะไรแบบเนี้ยครับโอเคประมาณนี้เนาะโอเค Okay, we conclude about what we studied, but แต่ก็คืออันนี้เดี๋ยวผมขอบอกนิดนึงก็คือทาง Stable Diffusion Thailand ได้เตรียมแผนการเอาไว้แล้วนะครับว่าเดี๋ยวจะเอาคลิปเนี้ยไปบันทึกเอาไว้แล้วก็จะทำการแปลภาษาไทยเอาไว้ให้คนได้ดูย้อนหลังได้นะครับสำหรับใครที่ดูแล้วอาจจะฟังภาษาอังกฤษไม่ทันยังไงสามารถดูย้อนหลังได้ Okay, we tell the people who watching this that we gonna record this video and then we use the translate on the subtitles so people can watch later. Okay, good. Okay, should we go on? Okay, please. Yeah, sure. Okay, so another thing I want to show you is this thing here. Wow. So what I'm doing here is it's basically a normal render where I have an image input. I have here a simplified, how can I say, just a shape of an avatar. So the reason for that is that I give the AI some idea where the body shape should be, but this is just image-to-image render. It does not use ControlNet at this point, but I'm using ControlNet over here to also give it a specific pose where the head, how the face is looking forward. So I have the same result every single time, right? So the next thing I can do here is when I bring all this together is, for example, here you can see this part
has no text in it, but this is my positive prompt because I turned the input, the normal text field you have here, into into an input for text over here, right? And so this comes from over here with the string function. This is combining this part on the beginning of the prompt and this part at the end of the prompt. So this is A, and then we have B here as an input, and then we have C down here. So you can see this is the full prompt that is then put into that field over here, right? And what I can do with that is up here, I have two nodes. The first node gives me different types of shirts that I've created with ChatGPT, just a list of different kinds of shirts. And then here we have a random number from 0 to 19 because I have 19 different shirt types. And then over here, I have also 0 to 19, 20, not 19, 20, because the array starts at 0, so 20 different options of different haircuts over here, right? So that means I can randomly have a t-shirt and a haircut created, and on top of that, now everything is going in here. We have here our different, one second, so we don't get confused here. Oh, yes. So look at that. We are rendering the image once, just one time. And then what I'm doing here is I'm using a face detailer that usually fixes the face. But what I'm doing here is I am changing the prompt for the face detailer. So the face detailer actually creates a different result. So here we have angry, and then we have here smiling, and then we have over here crying. So it fixes the face, but it also changes the face expression. So that means I can have these 4 images of the girl, and we have her normal, neutral, angry, smiling, and then also crying over here. And every time I click here on prompt, this is creating a new outfit with a new haircut, but with these 4 face expressions. So when I click here on that, you can see it's running through the process. So here we have the first one, different haircut, different clothing, and then we get the angry version of her. And now it's rendering here. It's going to create the smiling version. There we go. And then we also create the crying version. And of course, because we have like these 20 times 20 inputs of haircut and clothing, you can get like hundreds of different variations. You can, of course, also make much more of that. You can have the clothing color, you can have the hair color, you can add like sunglasses, stuff like that. You can basically create like millions of different variations of that person, and then also as many face expressions as you want. And this is like the benefit of ComfyUI is you have all of that process in here. So everything is happening just with one click. You can completely automate that. That could be, for example, for an online video game or something. You just create like millions of different randomized characters with just at one click, right? So that is a huge benefit of what you can do inside of ComfyUI. Okay, I'll let you translate that. ก็คือตอนนี้คือคุณลุงเขาโชว์คุณมิสเตอร์โอลิเวโอได้โชว์การทำงานอย่างหนึ่งเอาไว้นะครับก็คือเซตค่าต่อโหนดเอาไว้โดยใช้ตัว Face Detailer เพื่อควบคุมใบหน้าแล้วก็อย่างรูปแรกตรงนี้ก็คือจะเป็นรูปโกรธนะครับรูปแรกเป็นหน้าธรรมดารูปต่อไปเป็นหน้าโกรธรูปถัดไปเป็นหน้ายิ้มแล้วก็รูปถัดไปเป็นหน้าร้องไห้ทั้งหมดเนี่ยพอเข้าใจการต่อโหนดปั๊บกดแค่คลิกครั้งเดียวได้4รูปงานจบเลยโดยที่คงหน้าของนางแบบที่เราต้องการเอาไว้ในแค่ทำงานครั้งเดียวซึ่งตรงเนี้ยAutomatic 11 ยังทำไม่ได้แต่ ComfyUI ถ้าเข้าใจตรงเนี้ยเราสามารถทำได้ครับครับพอดีเดี๋ยวผมขอถามลุงตรงนี้นิดนึงนะครับได้เลย Sorry to ask but I think this workflow is like a wildcard in Automatic 11. Have you ever used wildcard? It's like it's almost the same thing. What does this different than wildcard in
automatic You have wildcard, but as far as I know, in wildcard you can only define one like way of wildcard, or can you make as many like combinations as you want? Because like here I can make the clothing style, the hairstyle, the hair color, the clothing color, sunglasses, the background. I can like define the different sections, so I can make of these random boxes here. I can make as many as I want in like in a line. Of course, like at sometimes that the prompt is going to be more too complex at a certain point. But yeah, you can like stack these up one after another and create more variations. While I think with wildcard you only have like one list you can use, or can you use multiple lists at the same time? Okay, thank you. สำหรับคนที่อยากรู้ว่าผมถามอะไรนะครับผมบอกว่า workflow เนี้ยจะดูเหมือน wildcard มากๆผมถามเขาว่ามันต่างกันยังไงเขาบอกว่าถ้าเป็น wildcard นะครับคุณลุงโอริโอบอกว่า wildcard มันจะได้แค่อย่างเดียวอย่างเช่นถ้าคุณใส่ wildcard ผมมันจะออกแต่ผมครับแต่อย่างเงี้ยเขาสามารถผสมได้ทั้งผมทั้งหน้าทั้งชุดเปลี่ยน race ก็ได้เปลี่ยนอะไรแล้วแต่ว่า box ที่เราใส่เข้าไปครับเนี่ยอย่างที่เขาโชว์ให้ดูนะครับมันจะมีการผสมคำหรือrandom คำตามที่เราใส่ไปทั้งหมดเลยครับซึ่งจะไม่เหมือน wildcard นะครับมีความ flexible มากกว่านะครับโอเคI have some question please with a lot of node that connecting if there are problem when press the queue part and then it doesn't work how does it show and how does it fix it is for example let's see if we would 1 second let's for example put this here so it's not connected here, it's missing. So now when I render this, you see there's a warning and it shows me a red circle. You see? So if there's an error, the rest is running at the moment. I can cancel it. But you can see here it is a red frame and it shows me the input here is missing. So then I can then reconnect it and then I can fix that, right? And if there's like a technical problem, you can also look inside of the control how do you say the control line window to see if there is any errors in here if something is missing. For example, a model is not loading, stuff like that. The information might be in here, right? So it should be quite straightforward if something is missing, right? I mean, in this case, it shows there's no output here, but I don't use that part, so that there's no problem with that.ก็คือผมถามว่าก็คือผมเผื่อคนที่อาจจะเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็อาจจะงงหมูสายเยอะขนาดเนี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ทำงานขึ้นมาเลยเนี่ยทุกโหนดก็คือจะมีการแสดงว่าตรงเนี้ยไม่ได้ต้องมาต่อตรงนี้ซึ่งเป็นตัวช่วยที่จะทำให้เราสามารถที่จะแก้ต่อสายเข้าไปอะไรได้นะครับสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มใหม่ๆโอเคเดี๋ยวผมเสริมนิดนึง I would suggest that you start from the very beginning to put these kind of groups here so that everything is organized nicely, because if you don't have that and you just have like a huge bundle of nodes, it becomes very hard to tell what part is what part. So these groups makes it a lot cleaner. But they also have the benefit that you can right click here and you can bypass the complete group, you see? So now this part is not used. And you can also then go back here and set this to always and reactivate it. Okay. คุณหมูเสริมเลยครับครับพอดีเมื่อกี้ครับที่เขาบอกอะครับพอดีผมเห็นว่ามันข้ามไปนิดนึงก็คือว่าเขาบอกว่าปกติเวลาเราทำอะไรมันมีerrorมันจะโชว์ที่กล่องตรงนั้นนะครับคุณลุงเข้ามานะครับไอ้กล่องตรงนั้นจะขึ้นสีแดงๆรอบๆกล่องนะครับหรือสีอะไรก็ได้อย่างของผมมาโน้ตที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ของผมจะขึ้นสีม่วงนะครับจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวแต่ว่าเราจะมีโค้ดขึ้นมาครับส่วนใหญ่ก็จะแจ้งเตือนว่ามีอะไรerrorอย่างเช่นโหลดโมเดลผิดส่วนใหญ่นะครับปัญหาส่วนใหญ่ที่เราโหลด workflow เข้ามาใช้แล้วมีerrorมักจะเป็นโมเดลมันไม่ได้อยู่ที่เดียวกันก็จะผิดหรือโมเดลไม่ได้โหลดโมเดลนั้นมาใช้เราก็ต้องไปหาโมเดลเดียวกันมาใช้นะครับแล้วก็เขาเสริมนิดนึงก็คืออันเนี้ยเราทำกล่องขึ้นมานะครับไอ้กล่องนี้จะเป็นกรุ๊ปของมันนะครับมันจะสามารถลากไปได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กล่องนี้สามารถกด bypass ได้หรือสามารถกด always ก็ได้คือแบบ bypass หมายความว่าไม่ใช้ทั้งกรุ๊ปเนี้ยหมดเลยที่อยู่ในช่องสีนั้นๆนะครับถ้าไม่มีปัญหาลองปิดดูแล้วลองดูว่าบล็อกนี้
ถ้าปิดไปใช้ได้ไหมอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คุณลุงเขาเสริมให้นะครับว่าโอเคถ้าเกิดเราเจอปัญหาลองดูกล่องนั้นบายพัสหรือไม่ก็บายพัสทั้งกรุ๊ปเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองรันดูครับแล้วก็เอาโค้ดไปหาดูครับผมส่วนใหญ่ ผม โค้ด ว่ามันเหมือนนะครับมันเหมือนแบบการทดลองอะเนาะคือเราต้องเทสไปเรื่อยๆว่าอันนี้ถ้าปิดอันนี้เป็นยังไงเปิดแล้วเป็นยังไงประมาณนั้นเนาะคุณหมูใช่ครับแต่ส่วนใหญ่ผมว่างี้นะคือผมหัดมายังไม่ถึงสัปดาห์นะผมบอกว่าดูโค้ดง่ายกว่าออโตเมติกนะออโตเมติกมันไม่โชว์ขนาดนั้นนะมันจะบอกเออร์เลอร์คือมันจะขึ้นเออร์เลอร์มาหมดทุกอย่างมันจะไม่เจาะจงลงไปว่าเกิดจากอะไรครับประมาณนี้นะครับโอเคwe explaining to the audience or that you just say okay please move on please go on Okay. By the way, another benefit of ComfyUI is because everything is saved in here, you can just send the complete workflow to someone else. So sometimes if I can't figure out a problem or I don't understand a new technology, I can just send the complete workflow to another person and ask, hey, how would you fix that? Or what am I doing wrong? They can fix it for me, send the workflow back to me. So you can also basically work in a team like that. While inside of Automatic 1111, you basically have to describe the problem in the chat, maybe send screenshots, stuff like that, because people can't see the exact process you're doing. While here, everything is inside of the process and you can just send the complete thing out to other people. And this also, by the way, makes it very useful, as we've seen before, here where you can share these complete workflows so that people can basically just download the complete process. This is another thing that you cannot do with Automatic 1111 is that you figure something out that is very complex and then you just share it with the community. So this makes the how can I say, the open source concept, especially when you have new technology, like for example, animate diff, and you don't know how to build that, you can't figure it out for yourself. You can download the solution of another person. You can also build on top of that. So this is much more helpful to the community to share these kind of new ideas and processes that people go through, because after all, the process is creating the image in AI. So the process is extremely important. And here you can share the complete process with the workflow. Okay. ก็คือ Mr. Olivio ก็บอกว่าการข้อดีของ Comfy อีกอย่างหนึ่งคือเมื่อเราต่อโหนดแล้วเราเกิดปัญหาอะไรก็ตามอะครับเราสามารถที่จะส่งโหนดที่เรามีปัญหานะส่งไปให้เพื่อนหรือคนที่เก่งกว่าเราหรือคนที่เข้าใจมากกว่าเราเนี่ยส่งไปให้เขาดูแล้วก็ถามให้มีปัญหาอะไรแล้วพอเขาแก้ให้เราเสร็จปั๊บเขาก็สามารถส่งกลับมาได้เลยหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ตัว OpenArt ตัวนี้นะครับแล้วก็เห็นมีคนทำโหนดอะไรไว้เราก็สามารถโหลดมาใช้ได้เลยแล้วพอมีปัญหาสมมุติว่าเราแก้อะไรแล้วแก้ไม่ได้เราก็อาจจะสามารถส่งไปให้ใครก็ได้หรืออาจจะส่งให้คอมมูนิตี้ดูก็ได้แล้วให้เขาช่วยแก้อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในข้อดีของการทำงานของComfy โอเค go on please Okay. By the way, maybe one other thing that is a huge benefit here is, of course, you can also build these custom workflow for your customers and you can sell it to them. So this is actually a complete shop that you can have. Is professional workflow builder for different like ad agencies, gaming studios, stuff like that. If you're really good at that, you can make a lot of money from building these customized solutions and figure out the process for them. โอเคครับอันนี้เป็นช่วงนี้ชี้แนะช่องทางรวยนะครับก็คือทาง Mr. Oliver เขาแนะนำว่าตอนนี้มีความต้องการในตลาดที่ต้องการทั้งบริษัทเกมหรือว่าบริษัทอะไรก็ตามเนี่ยที่อาจจะมีความต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วคุณสามารถต่อโหนดให้เขาได้คุณสามารถทำโหนดตรงนี้แล้วก็ไปขายเขาได้ไปขายเพื่อเป็นเบื้องหลังการทำงานให้เขาต่อ API หรืออะไรก็ตามซึ่งตอนนี้มีคนต้องการอยู่อยากให้เริ่มศึกษากันก็ได้นะครับตรงนี้เป็นอีกตลาดหนึ่งครับเดี๋ยวผมเสริมให้นิดนึงได้ไหมครับตรงนี้ครับผมครับคือตอนนี้เราจะเริ่มเห็นการรับสมัครงานของฝั่งสตูดิโอต่างประเทศตอนนี้หลักๆเลยคือสตูดิโอฝั่งฮอลลีวูดที่ใช้ VFX สำหรับทำเทคนิคพิเศษภาพยนตร์อย่างเช่น Frame Store Rising Sun อะไรพวกนี้ชื่อดังๆที่ทำหนังให้ Marvel เขาก็รับสมัครใช้ Comfy ครับใครใช้ Comfy ได้ตอนนี้คือคุณล่อนใบสมัครไปได้เลยเขาเปิดรับไปทำช่วยงานเขานะครับ
อันนี้คุณหมูลองบอกทางมิสเตอร์โอลิเวีย So I tell the audience that nowadays the visual effects studio in Hollywood they have open position for ComfyUI users to work with them as a generative artist. The major VFX studio like a Frame Store in England, Rising Sun in Australia, and in Canada, they are open position for open the position for the Comfy user and generative AI stuff. Okay, good. ครับ Okay, go on, please. Good. I will show you one more workflow, and then we talk a little bit about the notes, maybe. Right? Right. Okay, good. So this is one more workflow I built. So the idea here is that you render the subject and the background separately from each other. In this case, the subject looks a little bit different in the images rendered afterwards, so that there could be improvement, of course. But basically, you have the subject with the clothing and everything with the details, and then you want to switch out the background in different kinds, right? And so this is basically, I have a note in here to remove the background, and then it's basically combining the foreground and the background together. You could stop at that part, but I'm also rendering both of them together again as one new image to make them look more like they are in the same space, right? So that could also be something interesting for automation, where you have the same character but just in like different backgrounds, different kind of situations. So from that you can see how complex you can get and how many different functions you can build into the process. So really automation allows you to go way more creative and way deeper into the process of what AI can do, rather than working on just an individual image. An individual image result is pretty good, but with this more complex process, you can open up a whole new universe of possibilities of what you can creatively do, and also how far basically the image can go, for example, like in video games, in form of entertainment and newsletter stuff like that. For example, here the use case could be that you say, I want to have 3 different newsletters. They are for people who want to travel. Some of them want to travel to the beach, others to the city, others to the nature, but we want to have the same kind of image. So we create that character and then put it with 3 different backgrounds and send it out with these 3 different newsletters, right? So that's just like a simple concept, but you can see how you can use that in different cases of social media posting, stuff like that, to create content specifically for the niche, for the users, that in the way that is most interesting for them, right? Just as an example. Okay. ยาวเลยแต่ประมาณว่า คุณก๊อฟจำได้เนาะโอเคประมาณนี้ครับช่วยเสริมผมหน่อยช่วยกันอันนี้คือเขาบอกว่าอันเนี้ยเป็น workflow ที่เขาทำขึ้นมาครับเป็น workflow ที่แบบคุณสามารถแบบพร้อม1ครั้งสามารถเรนเดอร์รูปได้4รูปที่แบ็คกราวด์เปลี่ยนคือรูปหลักตัวละครเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขกันหน่อยไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นข้อดีของตัวนี้แหละครับว่าอัตโนมัติมันทำไม่ได้ครับว่าทำ1ครั้งมันก็ต้องไปทำอีกครั้งนึงในอัตโนมัติแต่เนี่ยคือเราสามารถอัตโนมัติมันเลย4ครั้งนะครับ1รูปพร้อม1รูปเปลี่ยน4ครั้งแล้วก็ใส่พร้อมลงไปเพื่อให้ดูการเปลี่ยนแปลงของแบ็คกราวด์หรือเฉพาะจุดได้ครับผมตรงเนี้ยเขาบอกว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับแบบniche market นะครับที่แบบโซเชียลมีเดียจะเอาไปเล่นกับลูกค้าครับที่เขาต้องการแบบว่าอยากลองเปลี่ยนแบ็คกราวด์ไปเที่ยวตรงนี้หรือเปลี่ยนชุดหรือเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับทำได้นะครับนี่คือข้อดีของตัว ComfyUI ครับผม Could you please show how it works on this ComfyUI node? This one, the workflow? Yes. Not just prompt it and then change. One more. There's one more. Sorry, what? Again? Please show how it works on this ComfyUI. Oh yes, okay. So as you can see over here, like we have one negative prompt that is for everything, basically. Then we have here
the positive prompt, it says here, close-up portrait of a young woman in a red shirt with jeans standing. And then the standing is the end because I want her to be standing, but it doesn't describe what the background is in this case because it doesn't matter. We are rendering that image, the foreground image with a K sampler, and then we remove the background with this note here, image remove background. And this is then, we don't have a preview for that. One second, I can pull this over here and create a preview. Let's render this real quick. So it's rendering through here. And then this is removing the background. You can see here, it's not 100% there. It could be a little bit better, but it's good enough for this kind of demo. It's just a test. It's not the complete process. Then this is combined together, image blending of the two different images together. With up here, you can see for each of these renderings, we have here a beautiful beach on eye level. And then for the next one, we have a different description. This doesn't have a description for some reason. I don't know why. The next one here has a beautiful forest on eye level, beautiful lake on eye level. Is there more? No, that's it. Okay, so this is, you can see here, this is rendering the beach, and then the beach is converted to an image. The image is combined with our character. This is then encoded into a latent, and this is then rendered together as one image, the foreground and the background together. And then this is then exported here, like converted again to an image. We can actually have a look at what this looks like before it is rendered again. So let's put this down here as a preview. This is, by the way, one of the benefits of ComfyUI is you can always like probe your process. You can have a preview of what is going on at that stage. That is very helpful to refining your process. So let's click here again on rendering. So this is the image. And then this is the removed background, as you can see here. And this is the combination of the foreground and the background. And you can see it looks a little bit strange, like it's just two images meshed together. So when we render them together, it looks a lot more like they are actually in the same space. There could be more, like, for example, it would be good to have some ambient light on her, because she has basically the same light as before, but she's on the beach. So the light should be warmer, actually, than it is here. So there could be more refinement. This is just like a proof of concept. We can, by the way, we can also probe here this part. So we can render this again. 1 second. Let me have this over here, and we pull this over here. This is another benefit of ComfyUI. You can arrange it any way you want. And this makes it very easy for you to like keep the overview of the process that is happening and then refine it step by step in what is going on. So let's go like this. 1 second. Let's render this again. One more time. There we go. Remove the background. We're going to render the landscape combination of both. And then this is rendered again. By the way, it doesn't look very good. For some reason, is there something missing? 1 second. Clip and code prompt. 1 second. There's something missing here. Bad artist, bad hands. That should be better. Let's see. Let's get this as a result. 1 second. That's already much better. Okay, cool. Let's see. Yeah, that looks nicer. Ooh, okay. Not exactly what we need. One more time. Sorry. It's okay. Nice background. One moment. Just like to have a nice result here. Give me a good background. No, it's another sky view. Come on. Why are you doing this for me right now? I just need a nice background. This is so fast. It's very fast to make. There we go. That's better. You see, now we have nicer details here for the beach. And then this is rendered also nicer together. So we have nicer details here again. So these are basically the different steps this is running through.
creating the image, removing the background, rendering the new background, combining both images, and then rendering everything again. So it looks a little bit nicer in the end result, right? So it's like a 5-step process. And you can basically come up with any kind of idea you want. I have another workflow where I turn a daytime image into a nighttime image. You can, of course, also, for example, you could put a slogan down here or the logo or stuff like that. If you have, like, for example, a logo file without a background as a PNG, you can just like combine it together onto the background to make like an ad with an actual logo of that brand and a slogan and whatever you want, you know. So there's a lot of different possibilities of what you can do. You can put a gradient, like there's a million different possibilities to create really interesting images here. Yeah. ก็คือ Mr. Olivio ก็โชว์ workflow ให้ดูนะครับตรงนี้ผมก็ขอข้ามแล้วก็ถ้าใครสนใจเดี๋ยวมาดูย้อนหลังกันนะครับเพราะดีเทลมันเยอะมากแต่ใจความหลักๆของตรงนี้คือเขาบอกว่าเราสามารถถ้าเราเข้าใจการต่อโหนดแล้วก็มันสามารถทำอะไรได้เป็นล้านอย่างคือนี่เขาบอกเลยว่า million thing ก็คือแบบสามารถทำอะไรได้เยอะมากทำโลโก้ออกแบบอะไรได้เยอะมากขอแค่เราเข้าใจพื้นฐานของมันและต่อโหนดของมันได้ครับโอเคOkay. So interesting. Let's have a look at different nodes. Yes. So as I told you before, for example, we can create here a case sampler. Yes. So now the interesting thing here is you have these different settings here, but you can always have every of these inputs here you can have as an external input. So I can click here, and then you can see here it says convert to different kinds of input. So for example, the seed input, I can have here, you have the seed number, right? Any kind of number you want, but I can convert this and have this as an input here. So now it's gone, and I have here the input, and so I can have here, let's go out here, random, or let's go here to seed, APS seed. There we go. So now I can have the seed coming from an external source. So that's how easy that is, right? To convert that. And now I can randomize this, or I can like fix it, increment, stuff like that. And so, of course, if I want to, I can have the same seed coming to different case samplers. So that means if you, for example, want to test the same image with the same seed, but maybe a different setting or a different word inside of your prompt or stuff like that, you can build it out like that. So that might be for testing. It might be interesting for others, like reasons that you want to do that. You can also have this just as an input. This is what I often do is when I want to have the user to have a specific input, but it's easier for them because the complete process is too difficult to see, to find inside of it. You can go here and then, for example, have the denoise as an input. Let's go here with a float, random float, impact float, float range. Yes. Do we have float range, right? So that's from 0 to 1. Step, no, that's maybe not the right one. Let's use another one. Sorry. Float. Okay, we want to have a float number. Let's go here like this. So I put this here, and then I can put this over here with a group, and I can say, for example, here I can rename the group, edit, title, custom input, right? And then I can say here, for example, for the float, I can rename that. And I can say here, either I call it denoise, or I can call it anything else like dreaming. So it gives me more variation of the image, right? Stuff like that. So I can have all of the inputs that are important for me that I want to change. I can like just drag them out over here to have them as custom inputs and have them in one box. So I can completely design the process, the experience I want to have afterwards, which also makes it very like easy to remember, because if you come back to that process, let's say 2-3 weeks later,
in another software you have forgotten what exactly you did and what exactly you changed. But here I can have the things, the most important changes in my extra box here. And what I also can do, by the way, I can have here, oh, this is annoying for 1 second. There we go. I can have a note. You see, oh, sorry, note. I can go like this, and then I can write a text note. And the text note is also saved with every image. So all of that information is in every image. So I can say, for example, here, set the dreaming value. How do you write value? Value to give more variation, right? So I can put this here and I can just like set this here. So then next time I come back a couple of weeks later, I know what I do, right? So I can basically, I can document my development process of that workflow over time, like the way, like when you're coding software, you document what you're doing, stuff like that. So that makes it very, very useful. And you can have every of these settings, all of these settings can be dragged out into a specific new input format. And you can, of course, also like randomize stuff. As you have seen before, I can set a range here and then randomize it each time or stuff like that. You can get really creative with all that kind of things. And you can, for the ways you can connect this or where or when you want to do things, it's completely up to you. The complete process is up to you. So for example, you could say, I have here my first case sampler, and you could go here and say, I want to do an upscaling in between. Let's say I want to latent upscale by 2, and then I want to render it again to have more detail, right? But you could also say, if you want to, you say, oh, 1 second, face detailer, right? You could say, I want to have a face detailer instead before that, right? So you like, it really, it is completely up to you. In that case, you would like a VAE decode, you put it in here, you make it into you encode it again into a latent image, and then you upscale it, right? So there is no limitation for what you do. Another thing you could do here, sorry if this is too complex at the moment, you can, for example, you can inject noise to latent here. Do you go with the latent here? And what this is doing is basically by adding noise to the image, you can create more detail in the image afterwards. If you don't have the noise, it's going to look less good. It has less detail. So basically you trick the AI into creating more detail by putting noise onto the image. Should we show an example of that, or is that too complex for now? Okay, let me translate to the audience. Oh, sorry, yes. Okay. คือยาวหน่อยนะครับแต่ว่าจะสรุปว่า Mr. Olivio เนี่ยเขาทำตั้งแต่เบสิกตั้งแต่เริ่มต้นให้ดูเริ่มต้นจะเป็นจาก K sample ก็คือจะเป็นค่าพารามิเตอร์ตัวกลางเช่นค่า step CFG scale อะไรพวกนี้ซึ่งอันนี้จะเป็นพื้นฐานของคนที่ใช้ Stable Diffusion น่าจะพอรู้อยู่แล้วนะครับส่วนใครที่มาดูแล้วมันใหม่จริงๆเลยอาจจะงงว่าอะไรคือ K sample หรือว่าค่าพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวค่อยอาจจะโพสต์ถามในกลุ่มก็ได้ในกลุ่ม Stable Diffusion Thailand เดี๋ยวจะมีคนไปตอบให้นะครับแต่ตอนนี้ขอข้ามตรงนี้ไปก่อนพอเราเริ่มจาก K sample แล้วเราก็ค่อยๆต่อโหนดขึ้นไปซึ่งข้อดีของ ComfyUI เนี่ยคือทุกอย่าง no limit ใช่ไหมคุณหมู no limit เลยไม่มีอะไรเราสามารถที่ครับที่ครับคือเหมือนกับว่าที่เขาโชว์ให้ดูอะครับเขาบอกว่าปกติเราจะ up scale ใช่ไหมทีนี้เราอาจจะแบบว่าอยากให้มัน face detail ก่อน up scale แล้วก็เราสามารถย้ายไปก่อน up scale ได้อย่างที่เขาทำให้ดูแบบนี้คุณหมู face detail เดี๋ยวอธิบายคนนิดนึงเผื่อคนใหม่ face detail คือก็ face detail ก็เหมือนคล้ายๆ A detailer ครับใช่ครับก็คือมันจะปรับหน้าให้ชัดขึ้นเพราะว่าถ้าไม่มีหน้าอาจจะไม่ชัดแต่เราแค่คลิกขึ้นมาให้มันเป็น attention serve ก็ทำให้หน้าชัดขึ้นได้
ใช่ เป็น แต่อ ขั้ ย่าน งนี้ ตอน มัน หนึ่ง ต่อตรงได้เลยก็มันจะ นะครับ ใน Comfy โทษทีนะใน Comfy ข้อดีคือ extension ของมันcustom node มาเร็วกว่านะครับมันจะมาเร็วกว่า automatic เพราะว่าไอคนเขียน Comfy คือคนที่พัฒนาไอ Stable Diffusion นะครับมันก็เลยมาก่อนชาวบ้าน ใช่ ครับวิดีโอAnimate Dip เนี่ยมาก่อนทุกครั้งครับถ้าใครได้เล่นก่อนตัวนี้ก็ทำได้เยอะกว่าครับผม ครับซึ่งอันนี้อธิบายเพิ่มอีกนิดนึงที่ย้อนหลังไปตรงที่มิสเตอร์โอลิวิโอเขาต่อโหนดไปทางซ้ายนะครับแล้วก็ทำกรุ๊ปขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยคือเขาเหมือนแสดงให้ว่าสมมุติเราต่อเอาไว้แล้วเสร็จเราสามารถใช้โน้ตเขียนบันทึกเอาไว้ได้ว่าเราต่อตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่าบางทีถ้าผ่านไปสักอาทิตย์นึงหรือ2อาทิตย์กลับมาเราอาจจะลืมแต่ถ้าเรามีเขียนโน้ตเอาไว้เนี่ยจะช่วยให้เราสามารถกลับมาจำได้ง่ายขึ้นแล้วก็นอกจากนั้นก็คือการต่อโหนดที่มิสเตอร์โอลิวิโอเขาแสดงให้ดูคือมันอิสระมากเราต่อรูปหนึ่งอัพสเกลทำหน้าเสร็จแล้วก็ค่อยเพิ่ม VAE แล้วก็ค่อยต่อโหนดเข้ามาด้วยคือไม่มีลิมิตอะไรจำกัดเลยอะครับซึ่งเราก็ลองสามารถใช้ได้เทสได้ขึ้นมาได้สมมุติว่าขั้นตอนนี้มากเกินไปเราก็อาจจะตัดขั้นตอนนี้ออกทำกรุ๊ปเอาไว้อะไรก็ได้ครับตามนี้ครับโอเคคุณหมูมีอะไรเสริมไหมเอ่ยก็อย่างที่คุณโอริโอทำให้ดูครับมันเป็นเขาเรียกกันอะไรมันสามารถยกย้ายอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับฉะนั้นทำเป็นกรุ๊ปไว้นะครับกรุ๊ปแล้วรีเนมทุกครั้งนะอย่าไปใส่กรุ๊ปแล้วก็กรุ๊ป1กรุ๊ป2กรุ๊ป3เนี่ยคุณจะงงนะครับคุณต้องทำกรุ๊ปแล้วทำโน้ตไว้เสมอครับว่าอันนี้ปรับค่าตรงนี้ทำอะไรไงครับมันจะอย่างที่เห็นน่ะค่าทุกค่าเราสามารถทำโน้ตใหม่แล้วก็เปลี่ยนค่าดีน้อยได้เปลี่ยนค่าอัพสเกลหรืออะไรได้ใช่นี่สำคัญเมื่อกี้มิสเตอร์โอลิเวโอเขาก็ให้ความรู้เรื่องดีนอยส์เข้ามาด้วยครับโอเคโอเค go on please what you gonna show us next is this any one slide second I'm gonna create this real quick here add noise almost done 1 second add noise okay. What you are gonna supply us now yes I'm gonna show this just like the example with the noise I'm doing it by hand right now just so you see it better but you can do it like in the software with noise that is generated by the software. This is just like to show you better the difference of that noise. Okay, 1 second. So let's go back in here. Let me create the process real quick. Let's delete all of this. Okay. ระหว่างที่มิสเตอร์โอลิวิโอเขากำลังเตรียมให้เราทำด้วยเนี่ยใครมีคำถามอะไรตอนนี้พิมพ์ถามได้เลยนะครับคือมีโอกาสที่จะได้ถามกันสดๆอย่างนี้แล้วไม่ได้ง่ายๆแนะนำว่าใครสงสัยอะไรสามารถถามได้นะครับเพราะว่าถ้าหลังจากนี้ so we're gonna add a checkpoint here ก็ถามได้แล้ว ref animated then we have here our text for the clip we have another text here negative prompt clip then we want to have the latent image we're going to load the image no 1 second load image no sorry load image okay we need to convert the image to latent go here we're gonna load the VAE okay so this is going to go in here and then all of this is going to be copied over here okay and then we decode that as an image 1 second let's save this okay good let's write here what is this this is the positive negative prompt let's clean this up a little bit 1 second this is the positive prompt this negative prompt okay ugly 1 second almost done ugly deformed bad artist bad hands beautiful blonde angel feathery wings okay good okay I have some question what how to write prompt in ComfyUI is when we in Civic AI and see some image that we like
the prompt of the automatic 11 has too long, but why in ComfyUI have a shorter prompt? Is it any different between the long short or short prompt? It's basically the same thing because you're using the same models, right? So there's not really difference in how you use the prompt inside of ComfyUI. You might get the different. Okay, that's 1 second. Wearing a. Please wear something. Okay. Okay. Render it again. Okay. Why is this? Wait a second. Is this going? Yeah, we are encoding this. That should work. Not quite sure why this is not doing it. There we go. Okay. It looks better. Quite different though. Let's set this to 5.5 maybe, like this. Okay, so this is the image that we get like this. It's pretty different though. Let's try this again. 1 second. Let me see here the preview what we get so we don't have to go. So you see I can do this kind of probing here where I can have the output of the first K-sampler already if I want to. And then I can cancel the second one if I don't like the result. 1 second. Okay, that's better. So we have this as a result. Let's open this up. This is without the noise right now, right? Maybe I should fix the seed here. 1 second. Let me try this again. And then maybe also fix it over here. Let me try this again. 1 second. Let's try this twice. Okay, good. Oh, that's not good. Let's see what we get. Oh, I'm an idiot. 1 second. This is using 1. We have to set this down to 0.55 or lower. And let's see. Okay, good. So this is now this is the correct result. Like this is the image we have, but without the noise. And because the image here is very like there's no information in here, the AI has problems to fill anything in here because there's just nothing. It's just white. This is just yellow. There's no difference in there. So the AI has a problem to create the detail. Now, when I load an image, and you can see I have noise here. Suddenly there's a lot of information going on here, and the AI can work and play with this kind of information because that is much simpler for the AI, right? So this is basically the image that we have created. Where do we open it? There. This is the image we have created without the noise. And now when we have a noise injection, which in this case I did manually so you can actually see the noise, you can see I get a lot more details from that image, right? And now if I render this again, rendering up here, there we go. So we have a lot more information that the AI can play with. And so this gives you a massive difference in the quality and the details of the image. Of course, this is like not perfect. We can experiment with that more. It's probably a little bit confused about what the yellow stuff here is. But let's try this here with another number. This can be one of the tricks you can do. Okay, this is going the wrong direction. So this is the good thing about the probing is I can see what's happening before it's upscaling. That's good. So I can see if I like the result or not. These are also not so great results. Let's see. We can cancel it anytime because we had the preview image. Let's go like this. A little bit more. Why is it so strange today? 1 second. Beautiful blonde angel wearing a red dress or not. Facing the viewer. Let's see if this is better. As is always, like if you do it live, it doesn't work the way you do. It works when you do it offline. Of course. It's so good. Maybe because you use GPU power too much power.
Maybe, yes. Yeah. This is terrible. Okay. Perfect live example here. Actually, It's I love getting better this and better. because people will see how it's going on, and what we have to fix This is terrible. how do you fix when there's some trouble, you have to do something. Right. Yes. Let's see if the Oh. second version is better because of the higher denoise. But please go on. We still have time. I want to see how Right. it's going. No, this is terrible. This is really terrible. Usually it works better. I don't know why it's turning to the side and stuff like that. I don't know why that's happening right now. Usually it works much better than this. I can show you another example from here that I've created before. Where is it? There we go. These kind of examples here. So there you have just like a much better example. This is, by the way, this is without the noise in here. And then this, you can see there's noise in here, and we get so much more detail in the image, right? So here we have the noise on the image, and we have so much more detail in the clothing and the background everywhere. While when you don't have the noise, you see there's not so much going on here. You have just it's also a good image, but you see the trees, everything in the background looks really bad, right? So the noise can really help with that. And another thing you can do here, by the way, is stuff like that, where you just make a very rough sketch of like a element, isometric element for a video game, stuff like that. And then you can render these kind of variations, right? So that can also be kind of a good solution to do this kind of thing, right? That could be interesting. I can actually, by the way, like I said before, let's open this up again here. And then clear this, because I have already, I hope I have saved that. I'm not quite sure right now, but I hope I have saved that. Let's go here to the output. I know you do. We can scroll through here. If I can find that image, it might not be able to find the image right now. But then I can just drag it in. Wow, this is loading really slow. That's okay. We can wait. Yeah. 1 second. I don't even know when I did that. No, this is before. This is the one where I turned the day into night. Yes. But I kind of think like I did that at another time. Yeah, this might not be in here. Not quite sure. Is this it? No, that's not it. Never mind. Doesn't matter. It's not that important. Okay, anyways, but yeah. What else do we want to talk about? We talked about these kind of like inputs you can create. Oh yes, I think I showed you before with the clip. For example, that is really interesting. Let's have here clip input, clip text encode. This is how you put the prompt. So we have here the clip input that is coming from the model, and then the conditioning is going into the K sampler, right? And we said this can be converted into an input like so. So we now have an external input for that. And with that, I can go here. Oh, this long thing is annoying. Okay, string function like that. And you can see in the string functions, I have 3 different areas here. And these are different parts of the prompt that I can combine. You can, of course, stack these things. If you want to have more areas of your prompt, you can also stack that. So you just go out here and then go into a next string function, right? But with the string function, I can also have the input as an input, the text field as an input, sorry. So I can use this middle part here. I can go here and say I want to have B as an input, right? So with that, I can go over here and then I have to go again and set a text field. Texts. Is this the one? No, this is not the one. Sorry. Text encode. Text input. Right, there we go. Text input. So I can put this here.
And then I can, for example, always say here masterpiece, and I can say here at the end, I don't know what we would put, like, I don't know, raw photo at night, raining, like that. And then over here, I can put whatever I want, and it's going to put this in between these two, right? A dog sitting in a street, like that. And now I put this in here, and this is now combining that together, right? So we can, 1 second. Let's remove this here so we don't need that anymore. 1 second. Let me go like this. Let me put an empty late, and I hope this is not too confusing what I'm doing right now. Let's delete this here. Okay, let's put this in here and in here, and then we put this in here. Okay, let's remove this over here. So now I have this. Let's render the image here. Okay, let's take a look. Good. So now you have the dog sitting here, right? Yes. And I can have the other elements. You can see here's the full prompt: masterpiece, dog sitting in a street, raw photo at night, raining. Maybe the masterpiece is not the right word for this, but you can see. So now we have this kind of result. 1 second. Let's put it like this. And then let's put this over here so we can have everything together. 1 second. Let me clean this up a little bit for you so you see it better. Like that. Okay, good. So now I can zoom in here. And like I said, these parts, they always stay the same, but this part here changes, right? So I can go in here and say, for example, dog sitting in the street. I also wrote down here dog. So I can just write cat because we have... No, we don't have sitting in the street. Wait a second, raw photo. At night, raining. Okay, cat sitting in a park. Okay, yes. Good. So now you can see we have here masterpiece, cat sitting in a park, raw photo at night, raining. So I can save basically the time of writing all of that again. And I also have this set up in a process where I say, okay, I want to create this kind of like scene, but I want to change the character in the scene, right? So now it's multiple cats for some reason, but never mind. So this can help me again with the automatization of things, with this kind of string function. So that can be very useful, right? And like I said, you can make it as complex as you want. We have seen the randomization function before, things like that. So you can do some really, really creative stuff with this. Okay. This is rendering it twice here, maybe. Okay. ตอนนี้ก็ Mr. Olivio ก็พยายามที่จะโชว์ทำให้ดูนะครับเพราะว่าการต่อโนดเป็นยังไงการต่อโนดใช้อะไรเราสามารถทำอะไรคือเราสามารถเชื่อมสามารถเพิ่มอะไรก็ได้ถ้าเราเข้าใจตัวฟังก์ชันของมันนะครับครับ Mr. Olivio, there is some question from audience. Yes. I will read it to you. คุณหาธรรม Mr. หาธรรม okay. He said he really likes image tone up automatic 11 and this is my major problem when I try to move to ComfyUI. It's like I can't generate well quality image on ComfyUI like I did on automatic 11 with the same prompt. Even I try to make same method on ComfyUI like generate upscale automate upscale in automatic 11. Any point that I should concern in the setting? I run both on GTX 1050 4GB. I know what you mean. There is some kind of setting. I don't know where it is. Where's that setting? I don't know. Oh, maybe up here. ครับคุณหาธรรมครับอันนี้ก็ไปที่ setting นะครับเดี๋ยวเขาทำให้ดูนะครับ
There is some setting about it using either the ComfyUI way to render or the automatic 1111 way to render, because they are like slightly different from the result. So that might be what changes the result that he's getting. I don't actually know where that setting is. I think it may be somewhere in here on weight value. No, I don't know actually. I don't know. โอเคเขาบอกเขาไม่รู้นะครับเขาไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็ก่อนอื่นนะครับผมแนะนำว่าอาจจะต้องเพิ่มแรมเครื่องนะครับถ้าการ์ดจอน้อยๆเพิ่มแรมเครื่อง I recommend him that he might want to add more RAM into his system. Might be better. Okay. 1 second. There's like in Reddit, there's a post here, ComfyUI, CPU of setting GPU from aspect now giving ComfyUI the weight prompts different. There is some setting you have to do. I'm not quite sure. But you can either Google it or you can ask in a ComfyUI Discord group about how to set this up to get the exactly same result. There's some kind of thing that does it a little bit different. I think it's about how the seed is generated. ครับเขาบอกว่าเดี๋ยวอาจจะต้องลอง Google ดูนะครับว่าซีดมันไม่เหมือนกันนะครับแล้ววิธีการถอดซีดของ Comfy ไม่เหมือนกับ Automatic 1111นะครับแล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะบอกไว้นะครับ Comfy นะครับLoRa weight เนี่ยพวกเวทพวกอะไรเงี้ยใช้ไม่เหมือนกันนะครับบางทีไปใช้เวทเท่ากันกับ Automatic 111นะครับมันจะพังๆนะครับลายเส้นแตกนะครับอันนี้ที่ผมเจอมาเนาะครับso I told him that he might want to be careful with the weight in the text prompt right token because it doesn't same process when they do in automatic 1111 right yeah so I'm not quite sure about that. Sorry, I can't answer that right now. Okay, any other questions or? So that's all we have. Thank you. You can demonstrate more what you can do. One more thing I can show you that is probably very important is when you load an image in here, let's go here to that, load image. But this is for in painting. Let's go here and load an image. Let's say, for example, this image here. To make a mask, you want to right click on that. And then down here, you have open the mask editor. Click on that, loading the image. You can have here the size of your brush. And with that, you can like make the mask for that like so. And then you save this to the node. And now you can see we have a mask here on that node, right? And this will also have now a mask output. And then you can use this as an input to render only the mask with an in-paint model, for example, right? So you can set the image, of course, to the K-sampler, and then you can also use the mask to do that. Although for in-painting, yeah, there we go. You see? So we have here a special VAE encoding that turns the image into a latent image, so you can do image-to-image render. And this also then has here the mask input and the pixel input, like so. So it's only basically painting on the mask, right? We can actually set that up so we can see that. 1 second. Okay, let me change this here real quick. Let's put everything down here. We put this over here. I hope this is not going too confusing. Let me delete some stuff here so it's not too much. And then maybe we drag this out a little bit so it's a little bit cleaner. This is the end result over here. This is from the first case sample. It's not connected for some reason. What's happening right now? Oh, I think I deleted the wrong thing. 1 second. Okay. We don't need that anymore. We can delete these things up here and then use this again. Let's go here with Angry Man and see what this does.
I'm not 100% sure because I don't really do in painting inside of ComfyUI, but let's see if this Okay, we can works. try. Yes, There's yes. no problem. You see there's missing, the node is the input is missing here. Okay. Okay. But I mean it has painted only the mask, so that's a good start basically. Let me see, maybe we put this a little bit lower here, 4.5. Let's see what we get from that. Okay, that didn't work at all. Interesting. Okay. If I want to ask something. If we have a problem like this when we connecting the node, if we want the community or somebody to help us, which channel do you recommend that we should go in to join in? Any Discord? I mean, I have my own Discord server where I can ask people. But that's not specifically in Thai language. So this is not working at all. I'm doing something wrong here. Maybe we also need an in-paint model here. 1 second. In-paint. Ref animated in-paint model. That's better. I do have a Discord. Yes. Where I can ask my community. You see, there's like a ComfyUI channel here. And the good thing is you can, if you download, if you have the workflow, you can just like post the workflow in here. So let's go in here, for example, upload file, and then we can go here to ComfyUI workshop. We can go with this one. Let's create this one. You see, it's just uploading, and it's uploading this kind of text file that people can download, and they can load the workflow on their own computer, and they can see exactly what I'm doing. So this can be very helpful for people, and then they can fix it. They can experiment with that, and then they can upload it again to send me the fixed version. But you can also see like people are uploading stuff here. And this picture here, for example, it might have the complete workflow in it. I don't know. We can just try that out. Let's download this image here, for example. Set this to downloads. Let's see. If this is directly uploaded from ComfyUI, then it should have the complete workflow in it. Let's close this one here. Upload that one. Oops, sorry, that's the wrong one. Let's go here. Yeah, you can see. Ooh. And then it says here some stuff is missing. The nodes are missing. And these are shown in red here, you see, in that case. So what's very important is that you have the manager down here. That's an extension. So you have to Google ComfyUI manager and then install that extension into the custom nodes folder. Click on that. You click here on install missing custom nodes. And this is going to show you, okay, this part here is missing. So you can click here on install and then restart ComfyUI. And then technically these nodes here should be normal nodes and working for you. Sometimes you also need to download models, things like that. But you've seen that with just downloading this image from the internet, I have the complete workflow in there. And of course, like I said before, all of the settings are in here. All of the like information is in here, stuff like that. So I can basically build on that complete process and build, like, use it for myself or like improve it, stuff like that, right? Okay. So for most of the images you find here, they should actually include the workflow. Not so many images right now, but a lot of stuff people share here anyways. Let me translate it. ก็คือผมถามมิสเตอร์โอลิเวอร์ไปว่าคือสมมุติว่าเราอย่างเมื่อกี้มิสเตอร์โอลิเวอร์เขาต่อโหนดขึ้นมาปั๊บแล้วมันเกิดปัญหาต่อไม่ได้แก้ไม่ได้อย่างเงี้ยมีช่องทางไหนได้ก็คือ
ทาง Mr. Oliver ก็แนะนำช่อง Discord ของเขานะครับเดี๋ยวเราจะแปะชื่อเอาไว้ให้ใครก็ได้เข้าไปจอยก็ได้แต่จะเป็นภาษาอังกฤษพอเข้าไปเสร็จปั๊บเราก็สามารถอัปโหลดลงไปแล้วอาจจะพิมพ์ถามว่ามีใครช่วยได้บ้างไหมถ้ามีคนช่วยได้เขาก็อาจจะแก้ให้แล้วเขาก็ส่งมาได้เลยเราก็สามารถทำงานได้จบเลยหรืออย่างเนี้ยมีคนส่งรูปตัวสัตว์ประหลาดเมื่อกี้ครับก็คือเราก็อยากรู้ว่ารูปนี้ทำยังไงเราก็เซฟรูปมาแล้วเราก็มาโพสต์ลงใน ComfyUI ของเราก็จะเห็น workflow ของเขาว่าเขาต่อยังไงบ้างแล้วก็สิ่งตัวสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือตัว manager ที่จะต้องติดตั้งไว้ถ้าสมมุติว่าเราตัวไหนขึ้นมาเป็นสีแดงเราก็ให้ตัว manager ช่วยคลิกตรงคำว่าอะไรนะตรงคำที่บอกว่าอะไร missing อะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวลองดูย้อนหลังกันได้แล้วก็พอมันก็จะช่วยอัปโหลดขึ้นมาให้เราก็สามารถทำงานต่อได้เลยครับโอเคเนี่ย just like this เนี่ยครับนี่อย่างที่นี่เขากำลังโชว์อยู่ Mm-hmm. ครับ Okay can you please give me a name of the Discord that or any link that we can join your Discord Yes, we have this kind of link here. Maybe I can I will send it to you. You can then post it under the video. But this is in English, so it's probably not that useful for Thai users. No. Isn't there like a Thai a Discord for Thai? Don't you have your own Discord for your SD? Yeah, we do. Actually we have our own Discord on AI Image Thailand. Right. That's probably more useful because this is like just in English, the whole thing. So no. I think Thai people somebody can understand the English so well. Okay. Yes. And there's like a lot of information. You see people share all kinds of like workflows and ideas and models and stuff. So this is very, very useful for the community, right? Yeah. Yes. Okay. Please give me a name or any link so I can post this on our live stream. I put the link into the chat of our live stream. Yes. ผมไปลงใน YouTube ไปแล้วครับเมื่อกี้ Okay. I put it in YouTube. Okay. All right. Okay. So wow. Actually, first we just thought that we take time for 1 hour, but now it's almost 2 hours. Okay. A little bit much, yes. Okay. Let me ask the audience who has any question. มีใครจะถามอีกไหมครับโอกาสสุดท้ายแล้วเนาะจะปิดไลฟ์แล้วเนาะใช่โอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวแอดมินอาจจะถาม 2-3 คำถามให้แบบคิดว่าคนน่าจะสงสัยกันนะครับโอเค so ถ้าเกิดไม่มีนะครับเดี๋ยวเราให้อีกนาทีนึง so we gonna ask audience some question but if they don't have any audience that wanna ask you our admin will ask you then okay good okay yesถามใครจะถามคุณหมูไม่มีไหมเดี๋ยวถ้าไม่มีผมจะได้ถามอ่ะโอเค if there is no anyone to ask admin will ask him there's like 2 more things I can show you that might be very useful that you can put under the video. 1 second. All right. Let me switch over here. Well, let me cancel this real quick. 1 second. Okay. So one thing is that I have here, oops, sorry, wrong one. There we go. On ComfyUI, on OpenArt, I have this kind of like course that I made with 11 videos, completely free to watch, that goes over different things you can do inside of ComfyUI, explaining the process for starting very easy, just explaining the interface, and then text to image, latent upscaling, image to image, and stuff like that. So that might be interesting to start off to learn ComfyUI better with these 11 videos. And then another thing you have in here is these like workflow templates. You can see here for different things like basic SD 1.5 workflow, and then with a VAE and other things like here, basic in-painting workflow, out-painting workflows, stuff like that, so that you can
download these workflows. The image doesn't have anything to do with the workflow, by the way. You can download that. This is just a starting point where this is basically the basic setup of what you can do, in this case for outpainting. And then you can improve on that by adding your own notes and doing your own things. There's also some description in here, what it's specifically doing. So that is also a good starting point to get started with ComfyUI. And it's also a good idea to have these templates for yourself, because then you don't have to always like build everything completely from scratch, but you already have like a starting point to then like improve on or build in the individual way you need for your own solution. But you will find very quickly that there is so many things you can do, so many different like ideas and concepts you can try with the ComfyUI workflows, that there is so much more than just the things you can do with Automatic 11.11, because the automation opens up so many more possibilities of working with AI. Okay. Okay, let me translate it real quick. ก็คือ Mr. Olivio ก็แนะนำช่องทางทางนี้นะครับ เว็บ OpenArt สามารถเข้าไปถ้าใครอยากจะศึกษาก็คุณ Mr. Olivio อัดคลิปวิดีโอให้แล้ว completelyฟรีหมดเลยนะครับความรู้ตรงนี้เป็นความรู้ที่ฟรีค่อยๆดูทีละบทไล่ไปก็ได้แล้วก็คุณสามารถที่จะดาวน์โหลด workflow ที่เป็นเบสิกในช่อง workflow template ก็ได้เพื่อมาศึกษาก่อนว่าworkflow template ตรงนี้เป็นอย่างนี้ค่อยๆศึกษาทีละอันแล้วก็ให้ค่อยๆต่อโหนดเองเพิ่มในสิ่งที่คุณต้องการขึ้นมาคุณก็จะค่อยๆไล่เพื่อจะได้ทำงานในแบบฉบับสิ่งที่คุณต้องการแล้วพอ Mr. Olivio ก็แนะนำว่าคุณควรจะออกแบบหรือศึกษาการต่อโหนดในสไตล์ของคุณเองเพื่อให้ได้งานของคุณเองที่จะได้ไม่ต้องไป copy ของใครได้ครับ Okay. Good. Okay, there's no more question. Okay. คุณหมูจะถามอีกไหมครับ so if there is no audience to ask, then admin will ask. So what's it the ข้อเสียคืออะไรนะข้อเสียก่อนwhat is con of ComfyUI? We talk about pro of ComfyUI, but what is con of ComfyUI? We always talk about the good thing of ComfyUI. Yes. I think ComfyUI is mainly interesting if you want to build or like experiment with this kind of automation and do much more complex things with AI. But if you want to stay basically inside of the artistic flow and you do a lot of in-painting and you don't need that kind of complexity, it's probably better that you work with like Automatic 11 or another software, because this is more for when you want to build your own process and you want to go deeper into the complexity of AI. If you don't need that, you don't have to use that. ครับเดี๋ยวผมแปลให้นะครับผมถามเขาว่าโอเคในเมื่อเราพูดข้อดีกันไปเยอะเนี่ยข้อเสียมันมีไหมนะครับของคอมฟี่นะครับเขาบอกว่ามันทำอะไรที่คอมเพล็กซ์ได้มากๆครับแต่ถ้าเกิดว่ามันอันเนี้ยมันก็เป็นข้อเสียของมันด้วยเหมือนกันที่ว่ามันซับซ้อนนะครับคนที่มาหัดใหม่คือจะงงว่ามันทำงานยังไงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้ต้องการอะไรซับซ้อนอย่างเช่นการอินเพนและแก้บ่อยๆอย่างเงี้ยกลับไปใช้ Automatic 11 จะดีกว่านะครับประมาณนี้ครับโอเค Okay. Could you please show your YouTube channel to our friends? Maybe somebody who just come here for the first time. Right. 1 second. Give me or any channel that they can contact with you. What? Well, difficult to contact me. I very rarely reply to anything at all, other than like comments. Maybe Twitter is better, but I usually don't. I don't reply because I have my Discord for that and the Facebook group for that, so that the community can take care of that, because otherwise it would be like just hundreds of messages every day, and I want to focus on actually creating the content. 1 second. So this is the YouTube channel that you can check out. Lots of different videos about all kinds of stuff. AI, of course, all AI focused.
lots of different topics covered in here. Another thing that might be interesting for you is to follow me on Twitter, because there I post a lot of like experimentations I do. I started to post a lot of like different prompts for Midjourney stuff that I test out, or different things that I find. 1 second. I also talk about AI, like different short videos about AI concepts, stuff like that, or share kind of other things that are happening. This is a video from yesterday, but this is kind of the results from Pixverse. So you get the updates or the interesting things much sooner. This is pretty impressive here. This is from a standing from just one image created with Pixverse. Really? And this is free. It's a free website that you can use to create these kind of videos. So that's pretty impressive. I made a video about that yesterday, but there's a lot of other things. I also like I talk about the process of using VR. This is like inside of Quest 3, like a virtual environment for testing, for giving a virtual speech, basically, right? Just training to give a good pitch or for a startup or stuff like that, right? That's it, right? And then, of course, there's a Discord that you can join. We have a lot of different rooms where people chat about all kinds of different things that are happening inside of the AI world, right? Okay. Yeah. I think that's it. Okay. In the name of the Stable Diffusion Thailand and the audience, we would like to thank you so much to give us the time and knowledge. What more can I say? And it's such an honor that you came to us and Thank you. Have this class. Okay, Sumo. So yeah, we have an opportunity to meet the master of ComfyUI himself, and we very proudly present you to our community. I hope that we can do something together again next time when you in Thailand. Right. Yes. Absolutely. Yeah, or maybe you have something like to teach us in advance, like you have a Comfy course or something. Yeah, we might be working together again. That'd be nice. Right. Yes. That makes sense. Yes. Okay. Good. Thank you very much. Okay. Thank you very much. Okay. Thank you. Thank you very much. See you then. Okay. Bye. In the stream now. Hello, my friend. Okay. ขอบคุณครับ Bye.